franchement, on n'y arrivera jamais, les gars. Allez, go, go, go! Je passe. Putain. Out. Merde. Dans le bâtiment, dans le bâtiment. Marshall, qu'est-ce que t'en penses? Elle a pété là, près de la dalle. Elle a bondi. Putain, ma réplique m'a lâché. Ouais, mais la prochaine, ce sera la bonne.